Inspector of School Hejamara bai khobjak Sankhola ADC village ni Salchebai Dosgoria o tongma Nobin Chaudhary Para SB rwngnogo rwng phwrwngnairokni belaino saktharmung kwrwi eba sakni bisingono bujilaimani bisingtwi rwngnogo phaimani nukjagwi tongkha. Obo hai tongkhor achaima bai rwngnokni rwng swrwngnai eba thinang jati hinjaknai chwrairokni thinang belaino mwrangni phasingo. Obo hai jorao IS Hejamarani mungsa saktharmung eba yapri semani bo nukjakliya. Koktwma saimankha rwngnogo rwng phwrwngnai tongo khorokba, phiyaba khorokbani bisingono juda juda kok phunugwi rwng phwrwngnairok phaiya. Aswk simiya rwngnokni rwng phwrwngnai bokhorok eba headmaster bo sokpaiya. Tiprasa amchai eba ADC amchai hinkhe uram uram rwngnogo rwng phwrwngnairok phaiya eba sakni muchungtwi rwngnogo phaimani abo koktwma thakphlaiya kasawi no tongo. Tabuk naithai kwlaio obo hai koktwma awaimung wngmani yagulo hapang naikolnai eba hapangni tangphangrok bobo hai yapri seno rwng swrwngnairokni thinangni kokno uansugwi. আজকে কতজন আইছে, ছাত্ররা? আজকে ছাত্ররা প্রাইমারিতে পাঁচজন আর আপারে একজন। একজন। আর টিচাররা কয়জন? টিচাররা দুইজন। না, টোটাল কয়জন? ও, টোটাল আসলো পাঁচজন। পাঁচজন। আজকে দুইজন আইছে। আজকে দুই। কেন বাকিরা কেন আসেনি? তাইনরা সিরিয়াল টিরিয়াল নিছে। কিন্তু পাঁচজনের ভিতরে তো সিরিয়াল নিলে তো নিয়মিত একজন ওয়ান চাই, তারপর তিনজন, আপনারা দুইজন কেমনি স্কুলগুলি চালাতে পারবেন? এই দুইজনে। এমনি তো তাইনরা বোধহয় কোনো কিছু অসুবিধা হইব। আমরা আরেকজন আইতেছে। মানে আপাতত রাস্তা নিয়ে জানি কইতাম পারতেছি না, নাইলে কোনো কিছু অসুবিধা হইতে পারে হঠাৎ বাড়িতে। আইছে না আজকে, এর লাগি। আপাতত আমরা আরেকজন স্টাফ আউনের কথা আছে, ওই যে আমরা যে বক্স টক্সটা, এটা আবার আইএসএ নিয়ে ফেরত দেওয়ার কথা আছে, অটো টটো লয় আই। তারপরে অটো বোধহয় দেখতেছে। এখানে যে হেডমাস্টারের নাম কি, স্যার? করুণা দেববর্মা। হ্যাঁ? করুণা দেববর্মা। করুণা দেববর্মা। কতজন আছে এখানে ছাত্ররা? টোটাল? টোটাল আসলো আপারে কিছু আমি আমরা সজল বাবুর ইয়ারে। তারপরে আজকে টিচাররা মাত্র দুইজন আছে। তারপরে আইএস কোথায়? আইএস কোথায়? Office, office. IS office? Hejamara. Hejamara.